Bienvenue dans la fablerie, des histoires à écouter les yeux fermés. Le marquis de Gouttières. Dans une ville portuaire de la Méditerranée, où les façades couleur miel se craquellent doucement sous le soleil, vivait un vieux charroux nommé le marquis de Gouttières. Ce n'était pas son vrai nom, bien sûr, mais dans les ruelles parfumées de figues, d'huile chaude et de poissons grillés, on l'appelait ainsi par respect pour son port altier et sa sagesse de vieux matou. Il régnait sur tout un petit royaume. Les toits de tuiles orangées, les balcons fleuris des 4 étages d'un vieil immeuble, et la ruelle qui descendait en pente douce vers le marché aux poissons. Là, chaque matin, il passait d'un pas tranquille, entre les étals, les moustaches frémissantes, salué par les marchands. « Salut Marquis, t'as faim aujourd'hui ?» demandait le poissonnier en lui lançant une sardine dodue. Il répondait d'un miaulement rocailleux et distingué, puis allait s'installer sur un muret au soleil pour déguster son butin. L'après-midi, il montait sur les toits, observait la mer scintillante au loin et chassait les pigeons imprudents ou les mouettes effrontées venues chaparder sa pitance. C'était une vie douce, paisible, rythmée par le chant des cigales, les cris des marchands et le clapotis des fontaines. Mais un matin d'automne, alors que les grenadiers éclataient de fruits rouges sur les murs, le marquis trouva un chat brun sombre, étendu dans la ruelle, tout près de la fontaine à tête de lion. Il haletait, maigre comme un clou, les yeux à peine ouverts. Une plaie lui barrait l'épaule et ses côtes saillaient sous son poil poussiéreux. Le marquis le renifla, méfiant, puis s'assit. « Tu viens de loin, toi. » L'autre ne répondit pas. Il tremblait de faiblesse. Pris de pitié, le marquis descendit au marché et réclama du poisson frais, de la charcuterie, un peu d'eau dans une écuelle. Il traîna tout cela jusqu'au mourant qui, en 2 bouchées, retrouva des couleurs. Il s'appelait Brabas. Il disait avoir traversé la mer à bord d'un navire marchand, où il avait été d'abord mascotte, puis fardeau, chassé à coups de botte une fois arrivé au port. Le marquis, bien qu'étonné par son accent rocailleux et ses airs rudes, décida de l'accueillir. « Tu peux rester quelque temps sur mon toit. Mais ici, c'est moi qui règne. Pas de chahut, pas de vol, pas d'excès. » Brabas hocha la tête, les yeux brillants. Il passa l'automne à reprendre des forces, nourri chaque jour par les dons du marquis. Les feuilles des platanes tombaient en tourbillons jaunes sur les pavés et l'air sentait bon la soupe de fenouil. Peu à peu, Brabas retrouva vigueur, rondeur et aplomb. Mais la reconnaissance n'était pas dans sa nature. « Va me chercher du poisson, » lançait-il un matin. « Prends celui avec les yeux encore clairs, et garde ta part de côté, je n'aime pas partager. » Le marquis, d'abord surpris, tenta de lui expliquer qu'il était l'hôte, pas le serviteur. Mais Brabas s'enhardissait. Il s'appropria un balcon, puis un deuxième. Il chassa le marquis du toit, puis du marché, jusqu'au jour où, toute griffe dehors, il le mordit sauvagement, le roide de cou et le jeta du haut du muret dans une jardinière de romarin. Les pigeons n'étaient plus régulés. Les mouettes revenaient, braillaient comme des diables, arrachant les sacs des passants. Brabas mangeait tout, s'introduisait dans les cuisines, griffait les enfants, volait des saucisses. Les marchands grondaient, les locataires rouspétaient. Et pendant ce temps, le marquis pansait ses plaies dans une ruelle ombragée, au pied d'un figuier tordu. Il avait tout perdu. Son toit, son honneur, son nom. Mais il ne haïssait pas Brabas, il ne comprenait pas. Lui, le vieux matou, avait toujours cru que donner appelait la gratitude, qu'aider un frère, c'était bâtir une amitié. Les semaines passèrent. L'hiver vint,
doux mais vifs, et les parfums de la ville changèrent. Le feu de bois, les soupes au thym, les marrons chauds. Un matin de janvier, alors que le marquis regardait la mer depuis le bord du quai, il vit le poissonnier traverser la place avec une cage en bois à la main. Dedans, Brabas feulait de rage. « Celui-là, dit le poissonnier, on n'en veut plus. Il mord, il vole, il casse tout. J'ai dit, ça suffit. » On emmena Brabas à la sortie de la ville, vers la forêt basse, où rôdent les renards, les fouines et les chiens sauvages. Là, on ouvrit la cage et on le laissa partir. Ce fut le début d'une autre vie pour Brabas, une vie sans toit, sans poisson, sans douceur, une vie de peur, de froid et de lutte. Quant au marquis, il reprit son vieux rythme. Lentement, il regagna les toits, le marché, les balcons. Les marchands lui firent fête. « Revoilà le marquis !» criait la charcutière. Il souriait, miaulait, chassait les pigeons et redevenait lui-même, un peu plus lent, un peu plus gris, mais toujours digne. Et dans les fins d'après-midi, quand le soleil se couche derrière les collines et que la mer rougit comme une figue trop mûre, il s'assoit sur son muret préféré, les yeux mi-clos, le poil chauffé par les derniers rayons, et pense parfois à Brabas. Il ne le déteste pas, mais il sait désormais que donner, c'est un choix, que tout le monde ne sait pas recevoir, et que l'ingratitude peut détruire ce que la bonté avait bâti. Merci d'avoir écouté La Fablerie, et à bientôt pour une autre histoire.